Frozen لو Spider-Man No Way Home؟ Spider-Man No Way Home. Spider-Man No Way Home لو Django Unchained؟ Django Unchained اكيد. Django Unchained لو Joker؟ Django Unchained. Django Unchained لو The Avengers؟ Django Unchained، شنو Avengers؟ تفاهات هاي. Django Unchained لو The Green Mile؟ لا، The Green Mile. The Green Mile لو Saving Private Ryan؟ هو اثنينهم التوم هانكس. اروح ويا، لان هذا دراما اكثر، Green Mile. اروح ويا Saving Private Ryan. Saving Private Ryan لو Braveheart؟ Saving Private Ryan. Saving Private Ryan لو Oppenheimer؟ لا، Saving Private Ryan. Saving Private Ryan لو Parasite؟ اكو فرق، هذا فيلم حربي، هذا رعب نفسي. Saving Private Ryan. Saving Private Ryan، The Wolf of Wall Street؟ لا، مو هيك، لا، The Wolf of Wall Street. The Wolf of Wall Street لو The Lion King؟ لا لا لا، مع عبر. The Wolf of Wall Street لو Jurassic Park؟ The Wolf of Wall Street. The Wolf of Wall Street لو Pulp Fiction؟ Wolf of Wall Street. Wolf of Wall Street لو The Matrix؟ يعني هو The Matrix حلو، بس يعني مو لهالدرجه، يعني بسنته هو اي، يعني مقارنة بالسنه، بس Wolf of Wall Street. Wolf of Wall Street لو The Lord of the Rings: The Return of Lord the of King؟ the Rings: Return of the King و The Fellowship of the Ring و The Two Towers، ثلاثهم اي. Lord of the Ring لو Fight Club؟ لا، Lord of the Ring. Lord of the Ring لو Interstellar؟ Interstellar. Interstellar لو Gladiator؟ لا، Interstellar. Interstellar لو Forrest Gump؟ Interstellar. Interstellar لو The Godfather؟ The Godfather مو حلو، المهم. يعني Interstellar. Interstellar. Interstellar لو Inception؟ لا، مو هيك، لا لا، على ماثيو ماكونهي، انا احبه اكثر من هذا. Interstellar لو The Dark Knight؟ The Dark Knight. Dark Knight لو Avatar؟ Dark Knight. The Dark Knight لو Titanic؟ Dark Knight. The Dark Knight لو The Shawshank Redemption؟ يعني شوي اروح اميل للاكشن زياده، The Dark Knight. Dark Knight فاز.